Mangmuhna lian 2, a neu 12na pan a 17na ciang in ah, nupite Bible study pen hih pawlpi sagihte mate Bible study etna kinei in ah, Efesa pawlpi, Smyrna pawlpi, tu in ah Pergamum pawlpi mate, hih a thumna ding hi ta in, tua takah i attention mate, tua takah i ana lungngai khawm ni, sim ni Topa kammal. Pergamum khua pawlpi vantungmi kiangah lai gen inla, a lang nih in a hiam mahmah namsau a neipa thugen in, Satan in a kumpi tokhom a phuhna munah a om na hih lamtak uh ka thei hi. Keima thu citakin teci a pang cinten Antipas, Satan omna munah a kithah hun laitak nangawnin kei na hong upna uh na khahsuah kei uh hi. 14na. Ahi zongin note ka hong mawhsak nading thu tawmkhat a om hi. Milim biakna ante sa nesakin, milim biakna ante nesakin, nu le pa paktatna piangsak a, Israel mite mawhna a gamtasak Balak tungah thu a hilh Balaam thuhilhnate a um mi pawlkhat note lakah a om hi. 15na. Tua mah bangin Nicholas pawlte thuhilhna a um mi pawlkhat zong note lak mahah a om hi. Tua ahih manin na mawhna panun kisik un. Na kisik kei uh leh note kiangah kei hong pai baihin ka kam panin a pusuak namsau tawh amaute ka do ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. A gualzo mi tungah a kiselcip manna an pawlkhat le min thak a kigelhna suangkang khat ka pia ding hi. Tua suangkang pen a ngahte sim loh kuamah dangin thei lo hi. Pa Zam Pu teci pan dan a mate, bil nei khempeuh in za ta hen. Mawk ei, Topa Jesu in a gen mate. Ina hih tengah hih Pergamum pawlpi i cih leh amau i minthanna pen bang hiam cih leh, Efesa pawlpi khawng hi ta leh, Smyrna pawlpi khawng hi ta leh, amau pen seikan ahih kei leh sipuai center khawng hi in ah, zong hau uh, zong ci thei uh, nop ci, ci nei maw? Ahi hangin ah hih Pergamum pawlpi ahih leh Efesa panin taiza bang gamla in ah mualtung gam pian ci nei maw? Te maw, seikan om lo. In ah mualtung pian hi in ah, a minthanna penpen uh ahih leh biakna, biakna hahkat. Bang biakna, bang biakna hi lo. Ei biakna cih ciangah ei Christian a ci hi tuan lo kai maw? Amau biakna, dawi biakna le dawi biakna. Mate, a pupa biakna le a pupa biakna, a hahkat mahmah. In ah, biakna tawh kisai pen li bang om hi ci maw? Gentehna Roman Emperor worships temple mate. Rome kumpite ci ne. Tuate a kibiak nadinga a kilam, tuate a dingin ah a kidedicate mate, a kilam, a kisetkat temple cih bang. Tua ciangin ah Greek pasian mate, Asclepio cihna, a sim zong haksa na, Seville, a deihna in honpa ci nei maw? Tua Greek mythology te i thu ahih leh amah pen ni pasian, ahih kei leh damna pasian cih khawng mate. In ah, tua ciangin ah nu le pa hong kitengsak a, tang neisak pasian mate, hong ciphasak pasian. Ci-in ah a nam tampi takin a na khat in ah amau Greek pasian Apollo i ta hi ci mate. Tua dan upna nen tua biakna dinga temple mate, biakinn zong a na lam cih dan. Tua ciangin ah, Rome kumpi Caesar a dingin ah biakna zong AD, BC 29 bangah na kilam in ah, tua tak zong Rome Emperor te zong na bia uh. Hih ci dan a biakna tuamtuam mate, Rome Emperor te zong bia ding, Greek pasian zong bia ding mate. Tua ciangin ah, a tuamtuam Christian te pasian, Christian hih ci dan a om ngeingai, tua om ngeingai lak pan a mate, kihel kawikawi ding, meh kawikawi ding, In ei pau ah a tua kammal, i kammal zat telpak lo in a pathangpi ka tua le man zong a telpak lo lo mate. Bang kici hiam thei kha mate. Tua dan a ahi thei kawikawi mate. Mangten compromise in a i upna pen khat vei le um le khat vei le um lo zel. Compromise pen Kawlpau a ken le a pi a zu cin maw. Ken hing pe ding, na zong tuang pe ding mate. Kei Khristian te hoihna, kei Khristian te a pen no zong tawm khat hong laksak ding. No hih biakna tuamtuam te a zong ko tawm khat hong laksak ding ci dan a ki compromise ci nei maw. Cih dinmun a a om ai tak ciang a hin hih tua Asclepius i biakna bang pen tua mual a khuakhung lam uh ah mual tung gam pian ai tak ciang a mual tung gamte bang tam ai a le singlamteh ai kile tattung ci dan mate. I sei ve kua tua Zanglai khua kih deda khol lo zaw mate. Uam lak khawng a mual tung pian a kih tak ciang a hih khua zong tua dan mai tak ciang a biakna tawh kisai tam maw ina in Asia Minor a khuapi lian pen nihna hi ci. In tua lai in a pen mi 190,000 kim bang om ding hi ci maw. In tua laitak tua bang a Roman Emperor te biak ding cihna zong thu om maw. Tua ciang tua Greek pasiante zong bia ding cihna thu om. Mate. Tuamtuam om. Tua lakah hih Khristiante mate. Antipas in a bia lo ding. Khristiante Pasian, a nungta Pasian khat bek hi ei biak ding. Cih tak ciangin a amah pen kithat ci nai maw hih Lai Siangtho sung kithat. Tua bang hun laitak nangawn in zong no pawlpite in no upna na khahsuah kei uh hi ci. Cihtakna, upna cihtakna. Mate, upna cihtakna. In a Mangpau in a ka sermon thulu ding compromise church ci ding ci leng lah ei pau ka khiat dan ding thei lo. Ai tak ciang the worldly church. Leitung vai pawlpi cih phei ding lah hi deuhdeuh. Ai tak ciang a ei pau ka zonzon tak ciang a leitung thu le la i huzap ai kei le luanmu pawlpi ci ding maw le. Ata nana ci bialbual pong maw kei ahi bangbang khat suak ci ni na. In tua hi na hih tengah hih Khristiante pen amau tua laitakin a ci tam het lo ding uh a ei zah zong pha het lo ding uh a a kim a kianga te pen tulai pa le lian mahmah ding oi ve a pawlpi uh maw. Tua ciang a biakna pawite khawng zong nopci mahmah ding. Tua na conference pai dan a sa zong lim mahmah ding ve amau biakna te va kihel leng maw. In sangkah lai-a thum le tul sam in a min gen kei ni na. Gilkial luai tak ciang an kikham lo, gilkial luai ciang vak le tua mun khat khat ah Hindu te maw Muslim te maw zong thei kha ngei. Amau pawi na bawl thei ve. Tua pen tua lawmte khat pen kingeih suk ziau le i teng va beng suksuk peuh leng a nong piau hi cu mawk e. Ei zong i om beng suk ding pai ding. An hamtak a va ne ding tua ciang a pai kha ding ci. Ka cihnopna hihte pawlpi ah zong tua laitakin a a kim a kianga pawl tuamtuamte in a festival mate pawi tuamtuam tampi nei ding uh. Tuate zong nong kihel lo phamawh ci pen thukhun om mahmah. Na kihel kei le bang ti dan. A kei le khua pan a pinen dan ai zong a mate nak thuak mahmah ding uh. Ai hang tua thei gegu na piu na na citak tinten uh ci nei maw, na citak tinten uh. In tua ciang ci pak nin. Tua le ambulance tungah bang tua ngai le ambulance mawtaw tungah gam gu lim khat mate. Tua pen bang a deihna ai tam. E Christian ten bel deih kan Mosi dalgul lim etsakna ci pian nong ei mu. A taktak a tua hi lo in a hih pana mate tua Asclepio a kici tua damna pasian mate a biak uh in tua pen a khuakhung ah pi 800 khawng a sanna ah bawl un a mupi in a a nuai a etsuk dan hatna mate tua khuanu khuapate ong ensuk ong vil ong cing ci dan a mate tua dan a a kibawl hi na a tua pen damna pasian the first physician ci-in maw, cidam nadinga doctor masa pen ci dan ahi ve. In tua pen hong paipai, hong paipai in ah tua emergency motor te tungah zong hong om ahi. Ci nei maw? In tua in ah hua lai peka mate damna hong pia Pasian tua kua hiam cih mate. Hi in ah hih pawlpi mite zong mate, Pergamon pawlpi mite zong tua dan in ah a kim a kiangah a huza mate leitung thupha ngah nading ahi zongin ah, minthan nading ahi zongin ah mate, dam nading ahi phial zongin ah a huzap tam mahmah a mate, tua lai san ah amau a om uh hi a. In tua pen Antipas a kici in ah na nial tua, kumpite thukhunte ci nei mate, Daniel te lawmta bangmah mah na na nial ahi tak ciangah, a na nial tak ciang amah kithat in ah, a kithah tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, ka note koi tengah om pak hiam. Antipas a khiatna tak ciangah a khiatna bang hiam cih leh, against all, mi khempeuh mawhsak pa cihna hi ci maw. Aw, nang mi khempeuh hong mawhsak ei, hih bang upna na neih ahi zongah, hih bang thu ah na din, hih mi khempeuh hong mawhsak ei, mawhsak ahih manin ah mawhna dan na tuak ding hi, a ci tak ciangah, tua tak na kisik ding hiam ci a kivo mate. A kivo tak ciang aman bang ci hiam cih leh, mi khempeuh kei hong mawhsak ei leh bang ci hiam cih leh, "Don't you know that the world is against you?" Leitung in ah nang hong mawhsak, nang hong sancian hi, man kisa veve na hiam? A cih tak ciang Antipas bang ci hiam cih leh, "Then I am against the world." Aw, tua hi leh ken leitung mawhsak king ei. Leitung against, leitungte ken, pawlpih keng ei, ci in ah amah na kithat ci nei maw. Tua laitak nangawn in ah hih pawlpi pen a na citak pawlpi hi. Ahih hangin ah citak citak ciangin ah tun no pawlpi zong lengla sia khat hong pai ding bang, no pawlpi na mel hong hoih thei peuhmah hi, hong ci dei. A vek a 100% a hoih ahi a leh. Hia Pa Zam pute pawl a hoih pongmawk kha, ko pawl hoih lo e maw. Lusuk, a lusuk kawmkawm hang a, a mel hoih nong ahi ve. Na lusuksuk le nuhuai in bang hiam khat hong ci zel dei maw. Biakinn sung na lusuksuk a. I cih nopna, citak uh, Antipas khawng citak thuman mate, thuman manin ah, a cihtak manin ah, Pasian a upna a compromise lo, a upna a compromise lo manin ah, upna dinpih tinten manin ah, kithat. Ahih hangin ah, mi khempeuh Antipas bangin ah a citak na hi tuan lo. Maw. Tuna ei teng lakah zong, no pawlpi piakkhiatna hat mahmah uh ci, hong kici phial ding. A mi khempeuh ei hi a hi lo. 50% i hat mahmah leh, tua teng vanga en a mintang. Mate. Tua bangmah hih, pawlpite citak Antipas khawng a sih kei hangin ah, a dang khempeuh na tua ci hi tuan lo. Tua hi tak ciang na Topa Jesuh in bang ci hiam cih leh, lang nih a hiam mahmah namsau a neipa thugen in. 12na, ahi zongin note, ka hong mawhsak ding thu tawmkhat a om hi. Milim biakna ante nesakin, nu le pa paktatna a piangsak Israel mite mawhna a gamtasak Balak tungah thu a hilh Balaam thuhilhnate a um mi pawlkhat note lakah a om hi. 15. Tua mah bangin Nicholas pawlte thuhilhna a um mi pawlkhat zong note lakah a om hi. Hih tengah nih hong kaikhia hi ve. Balaam i thei. Nambat, gamlak vakna mate, lian 22 pan 25na ah Balaam i cih pen amah kamsang hi a, mate, prophet hi a. Moab kumpipa, mate, Balak in ah Israel mite Kanaan zuan ding a pai tak ciangin ah, tam lua le lawhcing lua na lua tak ciangin ah, a samsia ding a cia, mate, sum tawh thaman tawh a cial tak ciangin ah, zui pah sam lo napi in ah, a thaman a tam tektek ciangin ah ip lah mawk a, mate. Kamsang khat in a sep ci leng pen, hih lam pana thu hong pai pen a gen ding hi a mate. Bangmah pai lopi pen a thaman a tam tak ciangin ah, tua mah bang ci, na khawl un, tuzan na tap un, Pasian hong dong ning. Pai ding maw pai lo ding, ci nong ngai. Ama utna pen Pasian don to, dong to. Kitel hia? Pasian in tua pai in, tua ci in, tua gen in cih suk ding a ngak ding pen, hih taka pen ut luai tak cianga Pasian hong dong ning. Pasian bang ci, pai o. A lu daw ne, a khuan daw a cih mate kua pau. Ama deihna banga a piang om a, mate, hong piansak, a khuan hong piak maimai. Mate, en deih luai tak cianga permission, permissive ci ding maw, a khuan hong piak. Ci ne. In tua a pai tak ciang thawmna i theih la hong pau hi ven mate. La pau kei le ci ding. In Balak in ah samsia ding in ah a sam tak, a paisak tak ciangin ah bang ci a leh, samsia thei lo mate, Pasian in ah thupha piasak. In ah kei samsia thei kong sap hi lo hiam, bang hang in ah thupha pia na hiam ci a, mual sang zaw a paipih ensak zel kei hi kei. Tawmna lem lo ahih ciangin kikhen uh ci nei maw. Tua ciang tawh hih Balaam i doctrine ci ding maw le, Balaam i thuhilhna a man hia? Man lo ahi ve. A man tawh kibang napi in mate, man lo. In pai, Gamlak Vakna lian 25na i sim tak ciangin ah tua takah bang na ci hiam cih leh, aman a samsiat theih loh hangin ah nila nang khat pia mawk e. Israel mite siat nadingah maw, Balaam in ah. Gamlak Vakna lian 25na, Israel mite in Baal Peor bia, ci e thulu a maw. Shittim ah Israel mite a om laitakin Moab gam numeite tawh paktat ding kipan uh hi. Hih numeite in amau pasian biakpiakna pawi-ah, Israel mite biakpiakna pawi-ah hi lo, amau pasian biakpiakna pawi-ah Israel mite sam uh a, amaute in a pawi an nekpih in amau pasiante mai-ah kun uh hi. Tua ahih ciangin Peor a Baal tawh Israel mite va kizom hi. Israel mite sungah, Israel mite tungah Topa heh mahmah a, Topa in Moses kiangah Israel mite tung panin Topa hehna a kihtakhuai a bei theih nadingin mite ukpite khempeuh in, mite khempeuh man inla Topa mai-ah suntangin amaute khai in, a ci hi. In simsuak suk leng, sagihna tai suk le hang. Siampi Aaron tapa Eleazar, Eleazar tapa Phinehas in a muh ciangin dingin mihonte lak panin paikhia a, a khut ah teipi tawh dawtin, tua nu le pa a mawh a thangtatte mah, Israel mipa inndei sungah zui a, Israel mipa le a numei, a numei pumpi pailetin a nihin sunkhawm hi. Tua bangin Israel mite sung panin gimna dai hi. Ahi zongin gimna tawh a si mite 24000 ahi hi. Ewa, okay, mate. In hih Balaam in ah a samsiat theih loh hangin ah Israel mite a siat nading in ah bang doctrine, ahih kei leh bang nila na thuan kik hiam cih leh, Moab numeite, mate, Israel mite kiangah camp ah, a camp ah va paisak in ah, a tangvalte va zol hi ve, nungakte. Tua ciangah amau i Moabte pawi ah paipih, a biakna pawite uh a paipih in ah, tuate a biakna sate nesak in ah numei paktatna, nu le pa paktatna, thanghuaina tawh Israel mite susia in ah Pasian hehna piangsak. In hih khua zong tua bangmah, mate, tua bangmah a om hi, mate, den a cih a background ah tua dan ahih manin ah Balaam gam, Balaam thuhilhnate a um mi pawlkhat note lakah om hi. Tua hi in ah Balaam i thuhilhna ahih leh bang hiam a tawm a i theih ding in ah, Balaam i thuhilhna ahih leh nang ci le sa deihna zuih nopna, nang ci le sa deihna banga gamtatna. Lust. Tua ciangin ah neih le lam ip lah luatna ahi zongin mate, minthanna ahi zongin, min le za ahi zongin mate, ip lah luatna, lunggulh luatna, sum le pai ahi zongin, neih le lam ahi zongin, tua ciangin ah ci le sa lunggulhna mate. Tuate khempeuh tawh Israel mite a Pasian nungzuihna panun ah a pial nading tuate tawh teisak mate. In ah samsia thei lo. Ahi hangin ah nilan nang khat tawh su veve mate. In tua hi in ah hih pawlpi zong mate, Pergamum pawlpi zong tua bangmah in ah Satan ahih leh a kipat cil pekin a susia ding, a that ding, a gu ding a hong pai mate. Hi a, nilan khat tawh suksiat zawh kei leh nilan khat tawh susia veve. In hih i Lai Siangtho en le hang Efesa pawlpi ah pen bawlsiatna nam nai lo. Ahite zong en le hang lamdang ka sak maw. Bawlsiatna nam nai lo. Tua dan zong na kigen nai lo. Ahi hangin ah hih thu um Efesa pawlpite in ah na lawm ngaih masak pa mate, your first love mate, tua pen nusia uh teh ci maw. I sim tak ciangin Topa Jesu man ci hiam cih leh, na hihnate uh thei ing, thei ing, ka thei hi, ka thei hi ci maw. Efesa pawlpi leh na gimnate uh, na kuhkalhnate uh, na thuak kenkannate uh, na sepnate uh, mate, biakna ding pawlpi a ding na kipiakkhiatnate uh thei ing. Ahi hang na lungsim uh hi ka deih ci maw. Hong thei lo hi lo. Dena secretary pu in ah ka susi hual na hong thei a cih dan ah hong thei e maw. Na khempeuh hong thei. A ciangin ah hih Smyrna pawlpi leuleu tak ciangin bang ci a, na lungkhamnate uh le na zawnnate uh ka thei hi ci leh. Hih Smyrna a tungah leuleu tak ciangin bawlsiatna thuak. Efesa pawlpi, Smyrna pawlpi, Pergamum pawlpi, a ci to ci pak nei maw. Hi in ah genthei zawng uh bang hang, pampaihna thuak uh Khristian hihna uh tawh. Pampaihna thuak uh, mi kiang na kisem thei lo. Hi in ah mi tampi tak pen hau het lo in ah bang ci hiam cih leh Khristian hihna uh hang uh a tadawngsa suak uh hi ci. Bang hang, tun company ten bang let khan kei leh bang ci ding e leh. Nipi ni na sem lo ding ko Khristian hi i cih kei kai kei lo pi mate. Ci leh hong sem deuh, hong sem kei uh hi leh man ziau. Tua dan mah, hih takah a cih tak man un ah tua dan in ah pampaihna thuak mate, nenniamna thuak ka hih tak ciangin ah na zawnnate uh thei uh ci maw. Ahi hang a taktakin a hau na hi zaw uh hi ci. Tua ciangin ah hih leuleu tak ciangin ah bawlsiatna, Smyrna pawlpi leh bawlsiatna thuak uh teh gim uh. Ahi hang tua teng panin ah na citak un ci. Hih leuleu tak ciangin ah ki-compromise uh. Bawlsiatna i thuak loh nading, Smyrna pawlpi bangin ah thu-um mite bang i gentheih luat loh nadingin ah hih mate, dawi biate a zong en tawm khat a piazu bawl ni, ki-compromise ni cih dinmun ahi ve, amau i ci ni maw. Bawlsiatna om lo, ahi hangin ah first love om lo. Tua Smyrna tak ciangin bawlsiatna om, upna hang, Khristian hihna hangin ah zawnna, ngeuna, pampaihna thuak. Tua hih Pergamum pawlpi tak ciangin ah tuate, hih Smyrna te bangin ah i thuak loh nadingin ah amau lamah i tawm khat va sawi phei ni. Mate, cih dinmun hi, a dinmun. Tua tak ciangin ah Balaam hong kaihkhiatna bang hang, Moab mite tawh kithuah in ah, Moab mite tawh kizom un ah, Moab mite pawi ah va pai in va gual nuam un. Mate, milim biakna kiluisate khawng va ne un ah, am tak ciangin ah Israel mite sungah siatna, Pasian hehna hong tung maw. In Daniel te in ah bang hanga sa na ne lo, kumpipa sapiak na ne lo. A pil nop man uh hi kei e. A khansau nop man uh zong hi kei e. A hauh nop man uh zong hi kei mate. Tulai na pil nop le sa ne ken ci om pian ei siang a mate. Tuate tawh kisai peuhmah lo. Milim biakna kiluisa, dawi biakna kiluisa. Ei theih ding ci leng tanglai i khanglui dan in ci dawi thoih sa ne lo ding hi, hi lel ei. Tom gen mahmah leng maw. Bang hang ei tawh kisai lo. En sa duh i cian ne phei leng i lungsim in a Pasian um peuh leh i gamtatna thupi kei. Cia ei le ei kicompromise maw. Ei le ei kimaisak ci ni. Tua hi tak cianga, Yangon ka sangkah la, tute ka, hih study tungtawn ka phawk thak pen bang hiam cih leh, Kawlte na amau pawi tak cianga bang a e, nek tuamtuam hong nei ve maw. Ka pen hong khol un a, limsa lo ke, a tua Pasian thu la phawk se lo. A bang cih la thei se lo maw ta. Limsa lo ke lo. Ai, hih tungtawn ka ngaihsut tak ciang, tuate khawng pen Pasian i neusekna hi mate, i zahtak lohna hi. I tate i naute mate, tua dan ci ni, tua dan hu lakah, tua dan na khat lakah i khankhiat leh, en tuate sawh kha lo ding, e tua ci lo dingte hi hang, tuate ei tawh kisai lo cia, i kipattah ding hi mai e maw. In, ei kiang ngai theih ding bangah, Halloween bang, Christian ten celebrate ding maw, celebrate lo ding cih khawng debate om e maw. Cih dan hi na. Tua dan hi na. Balaam i teaching ahi kei leh, Balaam i doctrine ahih leh, na kha, na theih loh kal a, na taksa i nop a sak teng, na taksa i duh teng, na taksa i na ut teng na hihna mate, kikal in ah na kha pen Pasian tawh na kigamla hi. Tua pen in ah Pasian hehna piangsak in ah Israel mite ni khat thu na 20,000 va bang thahna tuak hi mate. Tua nihna leuleu ah, 15na, tua mah bangin Nicholas pawlpite thuhilhna a um mi pawlkhat zong note lak mah om hi. Nicholas pawlte, Nicolaitan ci-in ah, Nicholas i cih pen koi pan a hong pai hiam cih leh, Sawltak a lian 6 a upa makai dia kiteel sagih teng lak pan a khat ahi ve. In nunga Bible study a bel gen khang in mate, Topa Jesu in 12 te lakah khat pen hua ci mawk ahih ciangah, mihingte teel sagih lakah bel khat bel a hua ci ding mah hi, na ci kai ve. In hih pa pen ahih leh, hih pa i teaching a ke, hih pa i doctrine ahih leh bang ci hiam cih leh, langkhat lam pan a hehpihna, abusive of grace tawh kibang phial sang maw. Bang hiam cih leh, i upna man peuh leh na gamtatna bangbang na gamtat zong phamawh kei, cih Nicolaitan i hilh, ama i doctrine tua hi leuleu e. Tua hi tak ciangah Efesa pawlpi tungah Topa Jesu in bang ci a, a pahtakna khatah, Efesa pawlpite pahtakna khatah, a lian 2 a neu 6na, ahi zongin note ka hong pahtakna khat om a, tua in keima muhdah mah bangin Nicholas pawlte na muhdah uh hi. In, hih pawlpi, Pergamum pawlpite sungah Pasian i lungkim lohna ahih kei leh a zakdah thu nam nih om a, Balaam i thuhilhna a zui pawl om, Nicholas i thuhilhna a zui pawl om mate. Tuate pen mudah hing, zadah hing. Tua hi tak ciangin ah bang ci, tua ahih manin zak nading, na mawhna panun kisik un ci. Tuni-in ah eite nuntakna zong hih hun lai bangin ah ei sangin hong huzap zo kei zaw ta leh, i nuntakna pen mate, worldly lifestyle mate, leitung nuntak khuasak zia in ah hong huzap den kei maw. Tua pen i nan ding le i dinna mate, i upna i dinpih tiuteu ding pen kisam mahmah hi ci tuni-in ah a gen nuam hi hang ei. In, a tawpna khupna bang ci hiam cih leh, promise, kamciam nihna pian ah, a gualzo mite, a gualzo mi tungah a kiselcip manna an pawlkhat le minthak a kigelhna suangkang khat ka pia ding hi. A kiselcip manna, manna i cih tak ciangin ah, Kanaan gam zuanin hong pai lai un ah, a theih loh kal uh zan a na kia a mate. Thei lo ahi ve. Manna a khiatna, what is this? Hih bang hiam? A min ding kithei lo. Hih bang hiam a theih loh peuh a nek uh leh a gil uh van ah satisfy, lungkim uh hi ci maw. Lungkim mahmah. A min zong thei lo. Hih bang hi mawk hiam, manna i khiatna. Hih bang hi mawk hiam cih pen tawmin ne in ah, i gil va hi lo maw. An dang tawh kibang lopi. Mate, lengmasel duhduh hang, mate, lothangte, bangiate, sate duhduh hang i cihte bang lopi hi. Lungkimna khat hong guan hi lo maw? Bang, vantung pan a hong kia. Tua hi tak ciangah Johan a lian 6 sungah Topa Jesu in bang ci, kei pen nuntakna khomun ka hi mate. Tanglai na pu na pate un ah manna ne un ah si veve uh hi. Aia kei si le sa taktak mate nong nek uh leh na nungta tawntung ding uh hi ci. Tua hi tak ciang hih tak a gualzote mate tua bangin ah Nicholas pawlte i thuhilhnate, upnate a zui lote mate, tua ciang Balaam i thuhilhnate a zui lote, Jesu thu mah a ci tinten, a um tinten, a len tintente pen a tawpna gualzo a mate a kiselcip manna i cianah nuntak tawntungna hi mah i mate deihna kipia ding hi. Te suangkang khat kipia ding a, tua suangkang pen a ngahte sim lo kuaman thei lo ding. Hih suangkang pen a deihna bang hiam cih Lai Siangtho in gen ciat lo ciah ei zong kithei tuan lo mate. Ahi hangin ah, scholar te a gen uh, a kan uh tak ciangin ah tua lai suangkang pen a kizatna nam thum omsak in ah, nam khatna thukhente in ah suangkang le suangvom zang. Dik hi, mawh lo hi, a mawh mai hi ci leh suangkang. Mawh mah hi, mawh dan a thuak ding hi ci suangvom ci. Tua hi tak ciangah suangkang cih tak ciang na mawhna hong kimaisak hi cihna hi zong hi kha ding hi cih nam khat maw. Tua ciang a nihna lele tak ciangah, Greek te Atlantic mate amau kimawlnate a tai kidemna khawng a tuamtuamte tak ciangah a gualzote pen suangkang pia in ah tua tungah a min at un ah tua suangkang pen a ticket uh mate a nitak ciang a bang ciang mah tua ong kuai khana pai tak ciangah amau tua suangkang tawi in ah hi ei ka gualzawhna, hi ei ka na khat ci-in tua tawh amau lut thei in ah mate. In mopawi sima mopuan silh lote Topa Jesu thugentetna mah bang a mate. Tua dan hi lo in tua suangkang tua min kine suangkang neite pen lut thei, tua pawi kham thei. Ahi tak ciangah tuuno mopawi ah amah tawh nuamsa ding, mangkhawm ding a cihna zong hi kha ding hi. Cih khat zong khiatna nam nihna maw. A thumna leuleu tak ciangin ah bang hiam cih leh khualzinte, khualzin tak ciangah gam khat le gam khat khual a zin tak ciang, a kei le khua khat le khua khat khual a zin tak ciangin ah na inntekte in ah lengla limtak a hong do a, lupna limtak a hong pia a, hong bawlsak a, an limtak a hong pia leh nang suangkang tawh na min at in ah pia. Tua ciang amau nang gamah, nang khua-ah hong zin khak zenzen leh tua suangkang hong piak kik leh ei lungdam ka thuk kik ding hi. Hua lai-ah hong lengla dona, hong zin dona a na khat kik ding hi cih kiphawksakna hi. Tua hi tak ciangah Jesu adingin ah mate na thuakna khempeuh, na cihtakna khempeuh ahi zongin ah, nial het lo, na upna na dinpih tintenna pen ni khat ni tak ciang Topa in ah, aw kei zong hih adingin ah a citak ka nasempa, kei adingin ah a citak ka nasemnu ci-in ah aman zong hong welcome kik ding hi a cihna zong hi kha ding hi ci maw. In tua hi in ah i gen nop bulpi in ah tulai in ah leitung nuntak khuasak ziate in ah hong huzap lua a mate biakinn le biakinn lo zong kithei nawn lo a om ta ci nei maw. Thu-um mi le thu-um mi lo zong kithei nawn lo. Thu-um lo mite, thu-um mite kiheh zaw ta, kiheh baih zaw, kisintom zaw mate, mawh kimaisak lo zaw ci ahi zong a mate. In tukum i thubul pen Khrih ading a nuntak kum hi in ah, Khrih ading a nuntak kum pen a tom mahmah la lehang leitung mite tawh kibat lohna hi mai ahi ve. Leitung mite etteh ding a omna hi in ah hih pawlpi zong tua dingin ah Topa Jesu in deih hi. Ei pawlpi zong deih hi. Mate, innkuan zong deih hi. In ei a bel minthan nading, hauh nading, vang min le za neih nading a ngen pawl i hi lai a mate. Mi tuate paisan ngam a Jesu adingin ah tuate nusia ngamte hi vaw. The Passion of Christ, tua menta pa mate. Hollywood, tua na kizai le Hollywood menta suak nawn lo ding hi, tang kikawm nawn lo ding na, nusia ngam hi vaw. Maw, Mel Gibson a director pa, hih pen controversy lua hi, leitungah lem lo ding hi, Hollywood ah lem lo ding hi. Kuaman sponsor vet lo, mah le mah sponsor kina kha tua kizaih ngam uh hi vaw. Tun The Resurrection of Christ kizaih laitak uh hi ve. Maw, in Hollywood ten pahtawi nang pia kei ta leh, Hollywood ten hong minthanna hong pia kei ta leh, hong kawm nawn kei ta leh, sumlut nei kei phial leng, ka nasep tan lawh phial ta leh, ka career mate, kei i nuntakna lampi kitatsat phial ta leh, phamawhsak ing ci ngam uh hi. Anda Carey mate, American Idol khatna ngah nu, 2005 in ah. Tua nu pen Oklahoma State hi in ah, khuano khat a suak hi in ah, a khua min zong ka note sungah min ah, ka na thei pak kei in ah, ka theih teng lot gen ning hi mate. In, 2010 census a pen mi 10,000 zong pha nai kei ve tua khua maw. Neu mahmah. Tua pan a khangkhia hi in ah, amah bel Southern Baptist Convention sung pan hi in maw. In, a dem ding tak ciang a khuata pan a khangkhia tak ciang hih khuapi sungah mite tawh kidem ding pen lau hi ci maw. Pata lau. In a pan paipih in lamkal ah lau kei na khat ahih tak ciang a pan kap kei tak ciang tua na lau a na dem ngam kei ding le tu zong ciah kik thei hi lel hi. Ciah kik ni ci le. Ciah ngaihsun kik. Pasian in geelna nei le amah hong ompih ding hi, hong gualzawhpih ding hi ci tawh hong pai ci nei maw. In, hong ngah to ci nei. How Great Thou, Topa bangzah na lian cih khawng tawh hong dem lele maw, American Idol. Tua ciang a, Inside Your Heaven cih final bang tua tawh ngah mate. Cih khawng tawh in, la nam tuampi tawh dem kei maw. Hi in ah, hih tua na sak dihdih, min kuan mat hong pia peuhmah ding hiam? Cih khawng tawh zong patau kei mai uh. San Topa in ompih takpi in a khatna ngah ci nei maw. Tua teng minthang tawh, minthang mahmah ciang a, Jesus Take the Wheel khawng sa in ah, view tawm mahmah ding kuaman deih kei inteh, view a om toto lel ci nei maw. Tua ciang minthang mahmah laitak a, Seville cih album hong bawl in ah, honpa ci nei maw. Sipuazi a ci lehang hauh nang hi lo. Ahi hang a Pasian in voice mate, aw hong pia tak ciang a, ka hauh mahmah sipua phit kei leng tua aw hong pia pa Pasian ka pahtawina hi lel. Ci dan a mite tua lam ah hi zo e maw. Ia bel i tua cih ding a ngen to lai hi, a hi zo nai lo lai mate. Mite tua cih ding mun pan a nusia ngam hi ua. I Topa Jesu in ah vantung tokhom a nusiat dan mah mate. Tua hi in ah, tuni in ah eite nuntakna zong cihtakna Topa in hong ngen hi. I kim i pam mate zong citak kei kha inteh. Mate. Thu-um lo mite hong huzap kha mah inteh. Ahi, tuni in ah ka upna bang hiam cih pen i kisittel zel ding cih a kithak suaksak nuam hi hang ei. Zong popular khol ken cin maw. In, tua hi in ah, cihtak ding, thuman ding, a khat peuhpeuh om tak ciang in ah, kei Khristian hi. In tua Anda Carey in bang ci hiam cih leh, bangbang a piang zong in ah, kei nuntakna, Grammy Award bel giat bang ngah veve maw. Tua ciang in ah pahtawina limlim pen 100 bang ngah veve. Ahi hang ka ngah kei zong na khempeuh, tua minthanna khempeuh, pahtawina khempeuh pen Pasian hang hi ci beh aman pahtawi den, Pasian min phat den. In tua ciang in ah, bang pahtawina ka ngah bangbang kai zong in ah, a thupi penpen in ah, kei Pasian tanu hi, ci den e maw. Ei pen, nipi ni ciang a Pasian tanu, Pasian tate hi in ah, a dang teng pen Pasian bizu a koih pian. Ci dan kikha pahpah e maw. Tua hi lo ding in ah tuni in ah Nicholas pawlte thuhilh dan mate. Na kampau le na gamtat pen ki-match ding hi. Nicholas ahih leh na upna thupi lel hi, na sepnate thupi kei cih. Tua pen deih lo Pasian in maw. I upna thupi hi leh tua i nuntak zia khua bang hiate thupi kei ci deih lo. Balaam ahih leuleu leh paktatna, thanghuaina mate, a thu-um lote tawh kina khat mangna. In Peter in zong tua na gen kik, Jude in zong na gen kik, Paul in zong na gen kik mate. Tuni in ah eite a dingin zong Topa in hong gen kik hi ding hi ci ni in ah, i hunte cing lua mahmah ta ahih manin ah, tua ciang ci ni in ah genkhialh am le Topa le za ngai mite in ah hong maisak un la, i din toh lam in ah Topa le a vanglianna sungah thahat un cih tang khat le sak kik san in tua khit ciang siapa in ah hun zawh lungdam kohna bang teng a le an ne thungen ning kua. Siapa mah, siapa in tuang za khat vekin ding to ni. Tedim labu ah 192 mate. Tang khat le sak kik bek san ni. Telem hong kah to la. Aw lu nong tum ziau du ya. Topa le a vangliatna sungah thatin a do lai a, amah nong mak ding, Topa minthanna gualzo ding hi. Thuman in ciptak ding, kumpipa thupiakna tawh zawh dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa tha-atna sung